Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Perawat Sekar dari Universitas Muhammadiyah Magelang, Ya, Fakultas Ilmu Kesehatan. Apa benar dengan Mas Gali ya? ya dengan saya sendiri. Oh iya, baik Mas. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan batuk efektif dan juga fisioterapi dada. Ya, Kalau boleh tahu, di sini keluhan Mas Gali itu apa? ya kurang lebih hampir 2 minggu ini agak batuk-batuk. Gimana itu Mbak di sini bagian sininya? Bisa keluar nggak dahaknya? Bisa tapi nggak semuanya keluar itu Jadi Mbak. masih kerasa. Kayak ada sisanya gitu. Oh iya, baik, gak apa-apa. Nanti saya akan mengajarkan teknik batuk efektif ya Mas. Jadi Ya. tujuannya itu untuk memudahkan Mas dalam mengeluarkan dahaknya secara maksimal. Oh, ya. Lalu fisioterapi dada sendiri nanti juga membantu untuk dahaknya itu yang menempel di paru-paru Mas bisa keluar. Jadi prosedurnya kurang lebih seperti itu. Nanti durasi waktunya sekitar 5-10 menit. Oh, Mas ya. Geli bersedia? Bersedia. Oke, baik Mas. Sebelum itu, saya akan mempersiapkan peralatan terlebih dahulu Ya, dan Mbak. mencuci tangan. Kita pakai hand sanitizer dulu. Mas Gali boleh juga? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mas, kita mulai ya. Pertama saya akan mengajarkan Mas Gali mengenai batuk efektif. Ya. Jadi cara batuk efektif itu kita lakukan 3 kali. Dua yang pertama itu cuma kayak nafas yang panjang, tahan, lalu hembuskan. Nanti yang ketiga tarik nafas yang panjang lalu dibatukan. Ya. Nah, Mas Gali mungkin tangan kanannya bisa megang sebelah dada sebelah kiri, perutnya yang kiri. Ya. Nanti saat menarik nafas itu Mas Gali ngerasa kayak ada getaran di dadanya. Seperti itu. Coba kalau misalnya Mas Gali ngerasa kurang nyaman dengan maskernya, bisa dilepas maskernya. Oh, ya. Oke, kita mulai ya Mas ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan. Dibatuk ini Mbak. Ya. Baik, nah itu contoh dari batuk efektif. Nanti kalau misalnya Mas ngerasa aduh kok batuk, kan biasa batuk cuma tapi nggak keluar gitu. Ya. Nah mungkin bisa melakukan teknik batuk efektif ini. Oh, ya. Untuk langkah selanjutnya ini adalah fisioterapi dada ya. Nanti Mas Gali tiduran, saya ngecek terlebih dahulu. Tadi kan Mas Gali ngerasa keluhannya di dada sebelah kiri ya Mas ya. Nanti saya cek dulu apakah benar ada spuntum atau dahak di paru-paru sebelah kirinya. Nanti saya akan memberikan beberapa clapping dan juga vibrasi atau getaran di bagian paru-paru sebelah kiri Mas. Ya. Oke, kita mulai Mas ya. Mas boleh tiduran. Oke, menghadap ke kiri. Saya coba cek dulu ya Mas ya. Ya. Tarik nafas seperti biasa Mas. Oke. Tarik nafas, hembuskan. Oke. Tarik nafas, hembuskan. Baik. Baik, jadi emang benar ya Mas ya, terdengar ada suara ronki atau ada dahaknya ya di sebelah paru-paru sebelah kiri sini. Ya. Saya akan melakukan prosedur clapping. Jadi saya menepuk-nepuk seperti ini ya Mas ya. Kalau kerasanya lebih kekencangan, kasih tahu ya Mas ya. Oh, ya. Nah, ini dilakukan 3-5 menit. Kekencangan Mas? Atau gitu aja. Seperti ini. Baik, selanjutnya itu adalah vibrasi. Saya kasih getaran ya Mas ya. Mas tarik nafas, nanti pas hembuskan saya kasih getaran seperti ini ya. Oh, ya. Oke, kita mulai ya. Tarik nafas, hembuskan. Kita mulai lagi, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya, seperti itu ya Mas ya. Boleh duduk lagi Mas.
kita mulai dengan batuk efektifnya ya Mas ya. Di sini saya ada gelas, ada tisu juga. Maskernya nanti boleh dilepas buat batuk efektif ya, seperti yang tadi saya ajarkan. Boleh dipegang dulu tempatnya. Kita mulai Mas ya, coba tarik nafas. Tangannya biasa aja nggak apa-apa. Sambil megang ini. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan. Ya. Ini kalau misalnya Mas butuh tisu. Oke. Baik, boleh saya singkirkan dulu ya Mas ya. Baik Mas, jadi kalau saya boleh tahu bagaimana perasaan Mas Galih setelah diajarkan dan kita melakukan juga batuk efektif dan fisioterapi dada itu? Agak mendingan sih Mbak. Mendingan ya? Ya, di bagian buat pernapasannya. Oh ya, baik. Sebelum itu cuci tangan terlebih dahulu ya Mas ya. Oke. Baik, alhamdulillah saya sudah selesai melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Ya. Nanti kalau misalnya Mas Galih ngerasa batuknya kurang maksimal dalam pengeluaran dahaknya, bisa minta tolong dari keluarga untuk melakukan teknik yang sama. Seperti itu. Nanti Mas Galih pun bisa mengajarkan dengan keluarga yang lain kalau misalnya ngerasa saat batuknya tuh tidak maksimal untuk pengeluaran dahaknya. Nah, alhamdulillah sudah selesai Mas. Nanti saya akan mungkin besok bakalan kesini. Saya bakalan melakukan edukasi mengenai bahayanya merokok baik dengan Mas dan juga keluarganya Mas Galih nanti. Nanti sekitar jam 9 dan 10-an pagi bisa nggak Mas? Bisa. Bisa ya? Bisa, bisa. Oke, baik Mas. Saya sebelum berpamitan, saya ingin mendoakan Mas Galih dan keluarga. Mas Galih bisa bantu mengamininya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana sihati bil ba'sa. Amin. Isfi anta syafi la sifa'a ila sifa'uka sifa'an la yufadilu sakum. Baik, terima kasih ya Mas atas waktunya. Saya izin ke pulang dulu. Ya, baik, terima kasih Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.